Saluton kaj bonvenon al mia kanalo. Kiel mi menciis en la lasta filmeto, ni translokiĝos baldaŭ. Nu, hodiaŭ estas la tago. Do, ĉi tiu tago estas la fina tago, en kiu ni loĝas en ĉi tiu domo. Morgaŭ ni translokiĝos, sed hodiaŭ ni devas irpreni la kamiono kaj meti ĉion en la kamionon. Do, ni estos okupita hodiaŭ. Jes ja. Kaj mi nun sidas en la salono. Rigardu ĉion de la aĵoj en la salono. Multaj skatoloj, mebloj, multaj aĵoj. Rigardu. Jen la manĝĉambro? Mi ne scias la vorto. Nu, mi ne certas pri la vorto. Pli da skatoloj, komputilo, pli da skatoloj, seĝoj, alia skatolo, arbo. Jen la kuirejo, pli da multaj aĵoj, skatoloj, fiŝoj. La salono denove, kaj pli da multaj aĵoj, mi ne scias kion diri. Kaj la garaĝo. Mi ne certas, ke mi diris al vi pasintece, ke mi estas prilaboranto de ligno. Nu. Jen iom da floroj, kiujn ni kreskigis. Ni tre ŝatas plantojn, kaj en la nova domo, jen, angle hosta, mi ne scias en Esperanto. En la nova domo ni havos multaj, multaj, amaso de plantoj. Jen arbo, kiu ni kreskigis, kiam ni translokiĝis ĉi tie, ni aĉetis tiu arbo, kaj ĝi estis tre malgranda. Do, 8 jarojn poste, ĝi estas malgranda. Ĝi estas granda. Do, ni estas iomete trista, ke ni devas lasi ĝin. Jen la domo. Adiaŭ, domo. Nu, la venonta filmeto, aŭ mi faros la venonta filmeto ĉe la nova domo. Do, ĝis la revido. Mi forgesis mencii, ni ne havos retkonekton, la akuzativo. Ni ne havos retkonekton ĉe la nova domo dum kelkaj tagoj. Do mi ne povos fari filmeton ĉi tiu semajnfino. Do, ĝis la venonta semajno.